Hi, so vondoag woa ekj de Video moaken von Wäakj 13 von Schwangerschaft. Un so dise Wäakj es eena meist de ieeschte Dredel derch. Ekj weet nich, väaje Wäakj säd ooda väaje Wäakj aul wia, oba doa es some, dee talen daut aul, wan du 13 Wäakj best, dan talt daut aul rajcht soo. Some, dee wudden daut leewa von 14 Wäakj talen, dan sent de ieeschte 13 Wäakj derch. So, jo. Un oba nu fangt daut sikj aul emma bäta un emma bäta aun to feelen. So, jo. Un de Buck fangt aun emma dolla aun to wausen. So, that's a good thing. It's a fein thing, wan de Buck een bät dolla wausen deit. So, jo. Un daut Baby, daut es dise Wäakj, Wäakj 13, es daut Baby aul 3 Zoll von Kopp bat de Schenkjes. So, un 3 Zoll, ekj hab mie de Motbaunt met je, dee es aunjelajcht. 3 Zoll, daut es soo groot. Onjefäa, daut es eene Haunt breet. Nich hia bie de Nack, nich hia bie dee, oba daut es een bät hia soo, wua de, eent von de ieeschte Hauntjelenkja wudden komen. So, jo, daut es onjefäa soo woo groot Baby es von Kopp bat Schenkjes. Dee doonen dan noch nich werkjlich soo sea de Beenkjes mäten, wan eena groots met äwa 13 Wäakj es, dan fangen see ieescht aun bät dolla aun, oba jo. Oba dee, waut een aufwiesen deit, daut es dan noch mau bloos dee von Kopp bat Schenkjes. Un daut es mien Mul breet. Un uk de Baby, daut wajcht 1 Ons schwoa. Väaje Wäakj jlikj wia daut eene haulwe Ons, nu es daut aul eene gaunze Ons schwoa. Un woo väl daut en Gram es, daut weet ekj nu nich mol. Mien Vestaunt es nich gaunz soo. Un dan well noch mol denkjen, noch mol aun Jlekj, noch mol nich. Ooda soo, woo spält sikj daut? Mie weens jeit soo, daut es noch, daut fangt aun bät aul äwa Sied to gonen, daut vejät soo, daut eena sikj Dinja derchenaunda mixen deit, oba daut deit noch nich gaunz soo. Oba daut lat mie aul no. Un Kalkje, daut haft mie aul sea nojeloten. Un ekj haud eewel noch, daut ekj noch kalkjich wia, dit ooda jant, oba nu de latste Wäakj hab ekj aul sea weinich jehaut. So, daut freit mie. Un so, wie woaren hia een Screenshot wiesen von woo daut Baby sitt von 13 Wäakj. Just, daut es soo väl mea Detail. Aul daut Jesecht, daut woat emma dolla schmocka jeformt. Un de Oamkjes un aules, daut es soo sea väl dolla to seenen. Daut wia väaje Wäakj aul, daut et dolla een Menschje sitt. Oba aule Wäakj sitt et dolla un dolla un dolla een Menschje. Un oba jo, dee moaken aul sea bosich Beschekjungen un doonen wieda wausen. Un uk dan sien Lief, daut woat jrata. Eena, soo aus ekj aul säd, eena kaun sikj aunfangen bäta to feelen. Oba ekj denkj, aus wan eena bie disen Punkt en de Schwangerschaft kjemt, dan fangt daut emma dolla un emma dolla aun, daut eena woat een Deel Discharge haben, daut eena woat een Deel, aus Frues, woo wie daut jemoakt haben, daut, wan wie no Toilet gonen, ekj weens, daut es een Deel, daut eena Numma eent jeit ooda Numma twee, dan mott jewascht. So, oba daut es een Glibba, een bät een Schnorra, dee rut kjemt. Un daut, opp Enjlisch heet daut Mucus. Un daut fangt aun mea un mea to komen. Daut es, wan eena en aundre Tiet es, je dolla, je wieda eena velenjd es, daut deit dan bloos bie sikj mea un mea un mea woaren, nu. Wan daut es, omdaut de Cervix, de Hauls nom Lief, daut daut doa rein blift, daut daut doa nich eene Entzündung, nich Bakterien bie kaun komen ooda irjentwaut. Daut meent nu nich, daut wie sellen nu gonen, wan wie ons boden, un eefach proowen, you know, von bennen rein to wauschen, aules. Daut kaun Schoden doonen, daut mott wie nich doonen. Daut es nich, daut wie nich kjennen boden, bloos von buten doo wie de Poats wauschen, von bennen nich. Un wan daut deit von selfst. Ons Kjarpa es soo jebut, dee deit sikj von selfst utreinjen. Dee deit sikj selfst rein moaken. Un buta eena wudd sikj irjentwaut, veleicht irjentwaut een bät waut han, waut daut wudd sennen, daut de Dokta wudd sajen, hey, doo dit. Oba buta daut es ons Kjarpa soo jemoakt, daut dee woat sikj emma selfst reinhoolen, de Cervix. Daut waut doa wieda nenn kjemt, doa von bennen, brukt nich rein jemoakt. Daut deit sikj aul von selfst. Un wan jie dolla aun daut wudden nenn kjleiwen, ooda met Koda proowen ut to wauschen or whatever, je dolla woat eena de Bakterie doa, wan du hast jesunde Bakterie. Du hast jesundet, waut du hast, waut doa fein es, daut et doa bliewen deit. Un daut Jesunde, daut deit wajchhoolen, daut daut Schlajchte nich kaun doa hankomen. Un oba wan du daut Jesunde doa fuat deist un daut sikj daut doa beschitzen kaun, dan kaun daut Schlajchte doa hankomen. So, jo, dan well eena doa leewa nich rein moaken. Un, ooda bloos von buten, bät, you know, von buten. Un de Läppkjes un aul daut. Jo. Un no 13 Wäakj, dan felt eena sikj äwent uk väl bäta, äwent es, wan Kolka jeit, wan et mieescht aula, eena kaun bäta äten, woat foaken uk, woat uk aul ea aunfangen, daut eena wudd dit un daut jant hungren, oba väle, dee kjennen nich, wan et to sea kolkren deit, fa väle fangt daut ieescht mol nu ea dolla aun. Un daut sent Weeten, waut an hungat, hey, mie hungat soo hia dit, hey, un Chocolates, oh, oba daut mott scheen schmakjen. Un ekj haud uk mol jesajcht daut, I mean, Mana derwen noch nich Schwangerschaft derchgonen, so. Oba ekj hab mol to mienen Maun jesajcht daut hee weet nich, woo scheen Äten schmakjen deit, wan eena ieescht mol soo jehungat haft. Eena ieescht mol meist krakjt äwa bloos daut eene Äten denkjen kaun. Un eena daut dan kjrieen deit, daut noch krakjt soo scheen schmakjen deit, aus eena jedocht haud, daut wudd. Noch mol aus ekj dan soo, daut schmakjt nich soo scheen, aus ekj docht, daut wudd. Un, ooda aus ekj mie daut väajestalt haud, ooda aus ekj mie daut jewenscht haud. Un, you know, Mama äare Nudelsupp, dee schmakjt nich soo aus ekj docht, dee schmakjen deed, ooda whatever. Ooda dee schmakjt bloos noch väl bäta. Ekj weet sea aul, daut ekj daut, de Erfoarunk, soon scheenet Äten to schmakjen, jlikj woo Mana kjennen erfoaren. Wan Äten dan vetraflich goot schmakjt, dan haft daut vetraflich goot jeschmakjt. Dan, daut es daut bie mie weens äwaraul. Ekj weet nich aus fa aulem, oba ekj jleew fa de mieeschte deit daut äwent soo. Daut es waut ekj von aundre uk aul jehieet hab. Oba dan schmakjt daut bloos sea, sea scheen. So, jo, un dise Wäakj, daut Baby de Uagen. Dee haft de Uagen daut aula, daut haud jie doa aul. Nu doonen de Uagen Bolts wausen. De Boltjes aun de Uagen, waut eena, de Kjikjasch un aul daut, oba de Uagen sent noch gaunz too, soo aus wan dee wudden toojebreet sennen, dee wudden toojebackt sennen. Dee kaun jie noch nich opmoaken, wan daut es om daut Baby de Uagen beschitzen. Noch saul et nich opmoaken, wan daut wudd too sea de Baby de Uagen schoden. Dee doonen je lota opgonen noch, daut daut Baby dee kaun opmoaken. Oba nu jrod es dee noch too kjlien, so nu jrod saul et noch nich. So, jo. Un waut dise Wäakj noch wausen deit, buta aus daut dee jrata wausen deit, schwanda wausen deit, es de vocal cords. Daut sent de muscles, ooda woo eena mott sajen, waut eenem de Stemm jäwen doonen. Noch mol sent Menschen, dee beschädicht, ooda dee sent jebuaren, daut dee nich rajcht jeformt sent, ooda whatever. Un, ooda dee lota een Accident jehaut haben, dee beschädicht sent, dee nich mea räden kjennen. Oba daut es waut Baby dise Wäakj wausen deit. De Dinja, waut eenem de Stemm jäwen deit. So, jo. So, Baby kaun je fein räden, met am fein brellen ooda fein vetalen un Mami, wuarom dit, Mami, wuarom daut, wan dee jebuaren sent, een bät jrata sent. So, un daut Baby, daut deit nu aul dolla un dolla, woo daut deit de, daut de Kjarpa dolla soo proportionate es, daut de, poa Wäakj trigj, doa wia de Kopp de Halft von de gaunze Lenjd von daut Baby. Dan wia de Kopp wia haulf daut, waut daut Baby em Gaunzen lang wia. Äwa jie, daut wia kjliene Kjarpa, een groota Kopp. Un nu deit sikj daut aula utjlikjen. Nu es daut nich mea soo väl Kopp, nu es daut mea Kjarpa. Un so, wie deeden dise Wäakj uk derchdachen. Un dan woa ekj junt daut uk noch hia tweschen aunwiesen. Ekj haud doa een bät Bilda. Daut ekj wudd hia, dee wieren nich aula perfekt rutjekomen, de Bilda. De Maschien, dee deed nich soo fein. Dee deed een von de Bilda aufschnieden, woo daut schmock daut Baby doa soo fein schmock lijen deed. Daut Bilt haud hee doa nich fein oppjeprint. Wia een bät aufjekjikjt. Oba, soo aus jie woaren seenen kjennen, daut Koppkje, woo groot daut Koppkje es von bowen jemäten, Un hia, woo groot de Buck es. Daut Koppkje, daut es noch een bät jrata aus de Buck es. Un ekj jleew, aus ekj dan oppkjikjen deed, daut Buckje es een Durchmeta, 3.1 Zentimeta. Daut es 3.1, ach jo, 3.1 Zentimeta. Daut Buckje es soo groot em Durchmeta. Un daut Koppkje es oba 4.5. Daut Koppkje es soo groot em Durchmeta. Soo, een bät een Unjascheet es doa noch, daut daut Koppkje jrata es aus de Buck. Oba daut fangt sikj nu aul dolla aun uttobätren. Un dit Lienje hia, waut jie hia seenen, dit es daut Beenkje. Daut es von aun Schenkjel bat de Kjnee. Un daut wia nu aul 3.52 Zentimeta. Daut es bloos een bät äwa 3, 3,5 Zentimeta. Onjefäa soo lang es daut Beenkje aul von de Hoft bat de Kjnee. Soo, jo. Un ekj wia hia nu aul 13 Wäakj Padel, wie deeden äwa däm noch eemol derchdachen. Wan ekj haud mie väaje Wäakj soo domm jefeelt, daut es dolla perseenlich to mie, woo ekj mie domm jefeelt haud, daut de mieeschte Frues woat dit nich passieren. Oba ekj feeld mie eenfach soo sea schlaup, soo sea, sea meed. Ekj kunn miene Husoabeit bloos nich werkjlich nokomen. Un ekj feeld mie sea, nich onbedinjt dieslich, een jewesset dieslich, oba nich werkjlich dieslich. Ekj feeld mie dolla schwak. Un ekj haud bloos kjeene Energie. Un mie wia daut äwa däm aul sea schwierich. Goode Dinkj wia, ekj haud mie de Wäakj sea fein trajcht jeplont, ekj haud Äten un jewesse Dinja aul verop jeoabeit, daut ekj sea weinich wudd derwen doonen, jiedet Mol, ekj must eene Moltiet koaken, soo, wan nich, dan wudd et bloos sea schwierich jedonen haben met mien Koaken dise latste Wäakj. Mie wort daut Äten uk goot en oolt, oba wan ekj haud von daut selwje een poa Mol de Wäakj, wie haben tweemol Tacos jehaut, tweemol dit jehaut, tweemol daut jehaut. Un mien Maun säd, am wia daut nich oolt jeworden, oba mie wia daut oolt. Oba jo, ekj sie sea dankboa, daut ekj daut jedonen hab, wan ekj feeld mie sea domm. Un dan, oba mie späad sikj soo, daut wia irjentwaut haud, späad sikj soo haud met mien Hoat to doonen, daut daut nich fein wia. Irjentwaut nich gaunz rajcht gonen deed. Soo, wie deeden ons eene cita moaken met miene Ginecóloga. Un dee deed noseenen, dee deed een Blootdruck nämen un aul daut. Un nu wia mien Blootdruck sea läach. Soo, wia daut daut Problem jewast, wia daut wuarom ekj mie soo domm jefeelt un soo utjefeelt un soo schwak jefeelt. Un aus see mien Blootdruck doa nämen deeden, dan feeld ekj mie gaunz fein. Un wia, ekj späad nich, daut doa irjentwaut met mie oajch wia. Ekj docht soo, nu woat daut nich wiesen, nu woa ekj mie fein feelen, nu woat daut nich wiesen, daut irjentwaut oajch wia. Un oba daut weetst du dan noch, daut even wan ekj mie fein feelen deed, dan wia mien Blootdruck 49 äwa 101. Un daut wia sea väl to läach. See säd, paus woo väl läaja daut dan noch jewast wia, aus ekj mie domm jefeelt haud. Soo, jo, nu haft see mie some Lajen jejäft, waut ekj saul aunnämen. See säd, see jleeft, dee wudden halpen, dan wudd ekj mie bäta feelen, dan wudd ekj miene Oabeit wada bäta nokomen, dan wudd wie wada bäta Schooloabeit doonen kjennen met Kjinja un aules, wan ekj deed bloos eefach nuscht von daut. Ekj deed proowen wauschen, ekj deed proowen met oppwauschen, un dan wudd reine Tiet haben toom äten. Un Äten jemoakt haud, ekj haud äwent uk Meddwäakj. Doa wia, dan haud ekj mie noch een bät, ekj docht mie soo, dit hab ekj mie bloos utjedocht. Dit hab ekj mie bloos väajestalt, dit woat je, ekj kom mie boolt doavon bäta to feelen. Dit woat boolt waut doonen. Dit es bloos, ekj sie schwanga, dit woat, hab ekj mie een bät väajestalt. Soo räd ekj noch mol aun. Un soo, ekj feeld mie, een Dinkj wia, wan ekj een bät Coca drinkjen deed, dan feeld ekj mie een bät bäta, dan kjrieech ekj een kjlien bät Energie, daut ekj noch wada Dinja doonen kunn. Oba Meddwäakj haud ekj mie väl to sea jeschowen. Ekj haud twee soone nate Cocas jedrunken, wia bie een Lita beid toop. Un dan haud ekj noch met miene Schwiamama, haud wie 36 Kilo Tomatoes derchjeoabeit, Tomato Juice un aulahaunt. Soo, daut wia een bät doll. Dan feeld ekj mie soo uk sea, sea domm. Un dan deed mien Maun mie halpen. Dän Dach deed mien Maun mie halpen. Daut baste waut dan noch Oabeit wia, dan dän Dach holp mien Maun mie Unkas rut. Un oba jo. Un dan feeld sikj fein, daut doa dan weens waut wia, un dan sikj de näakjste Wäakj bäta feelen, de näakjste Tiet. Un oba jo. Soo, oba dit es soo, nich soo waut de mieeschte Frues woat passieren. Dit es nich soo waut aule Maun passieet, dit es nich soo waut emma passieet. Daut wia bloos waut mie dise Wäakj passieed. Un ekj sie nu äwa däm aul 13 Wäakj un 5 Doag. Ekj docht soo, man, ekj feel mie nich fein. Ekj well een kjlien bät wachten met dit Video moaken. Bat wie bie dän Dokta jewast wieren, bat eena Schmidt Auntwuaten haud doafäa. Soo, daut es waut ekj dan deed. Soo, jo, daut näakjste Video von 14 Wäakj, waut een poa Doag wieda, woa ekj dän moaken. Soo, buta ekj kom nich gaunz soo hastich too un dan kaun daut uk eens bat 14 Wäakj, 5 Doag dieren, soo. Oba jo. Un, oba anyway, aus wie bie dän Dokta wieren, waut see säden, daut, wan ons Baby wia nu een bät dolla, waut dee mäten deed em Jewauss, wia dee nu een bät opp verop. Un wia daut 14 Wäakj un 2 Doag. Un ekj wia oba 13 Wäakj un 4 Doag. Soo, dee wia 4 Doag em Jewauss verop. Un ons Baby wia 80 Gram onjefäa, waut see säd. Un von Kopp, un see deed dän Kopp dan mäten von bie de Schenkjes, un dan von de Schenkjes es daut bät soo bie de Teenen, un dan kaun aul even de Teetjes seenen. Waut doa soo lijen deed soo fein, un dan kaun even de kjliene Teetjes to seenen. Soo, daut wia sea interessaunt, daut freit mie. Soo, un soo, em Grooten un Gaunzen von Kopp bat Teenen, waut lang wia, waut see säd, waut see taxieren deed, waut ons Baby wia, wia 14 Zentimeter nu. Daut waut ekj säd ieescht, daut ekj aul säd, waut Baby bie 13 Wäakj mäten deed, de 3 Zoll. 3 Zoll, daut es dit. Un daut es von Kopp bat Schenkjes. Ons Baby wia nu een poa Doag verop. Un von Kopp bat Teenen wia, deed hee nu dit mäten. Daut es soo meist krakjt dobbelt aus waut doa von de Kopp bat Schenkjes wia. Un wia dee 3,5 Zentimeter. Daut wia bloos de eene Poat von Beenkje. Dan sach daut de aundre Poat, noch bie Footje un aul daut. Soo, jo, ons Baby wia nu aul, mott nu aul onjefäa 14 Zentimeter. Un haud sea feine Hoatschlach, un aules, daut, un hee freid sikj sea, daut aules okay wia. Nu, hopentlich kaun de Medizin mie noch halpen, es een bät dia, oba hopentlich kaun de Medizin mie dan halpen, daut ekj mie dan bäta feel, daut ekj kaun bäta miene Husoabeit jedonen kjrieen. Un ekj kaun bäta no de Kjinja oppaussen. Ekj weens leet an väl eenfaucha Movie watchen. Un goode Dinkj wia miene Eltren, dee deeden fein gonen, dan see Heena besorjen, dan see Hunj besorjen, un daut freit mie sea. Dan durf eena daut nich doonen. Dan wia daut eene Oabeit, waut eenen aul een bät soo aufjenomen wia. Un hia un doa, see musten uk Spältich opp bis äwa Sied brinjen. Un see motten uk woll jeweenlich, besonda de Eltren, bie dee motten äare Wausch toop lajen, äwa Sied brinjen, äare Kjleeda opphenjen, daut maun saul selfst doonen. Ekj meen, dee sent uk aul 9 Joa un 7 Joa. De tweede woat nu em Mei 8 Joa. Soo, ekj jleew, see sent, han uk fein aula, daut see daut doonen. Soo, jo, too väl well eena von an nich froagen, too väl well eena von siene Nate noch nich erwoaten, oba see kjennen aul sea fein boolen, behauptlich sennen. Un jo. Un wieda, de Baby, de Henjkjes, dee sent noch nich sea jewossen. Daut Dinkj es, de Henjkjes, dan nu groot sent noch nich, de Footjes, wan dee nu noch nich jrata woaren, soo sea. Oba dee doonen dolla definiert woaren. Dee doonen dolla soo woaren aus waut dee sellen, soo aus de Jelenkjes, daut deit aula väl bäta trajcht. Un soo aus ekj aul säd, like, dee haud noch eefach wada noch een bät soo de denne Hut doatweschen, aulawäajen. Un soo daut es gaunz wajchjegonen äwa däm. Un soo Baby wauss sea väl. Un jo, daut es bloos erstaunent to seenen, woo kjliene Babys, woo dee doa aul bennen jumpen kjennen. Oh, doa wia noch een Dinkj. Ekj hab nu de latste Wäakj aul, waut wia daut, dreemol, twee, dreemol aul fein bät feelen kunt, waut sikj daut moven deed. Soo, daut freit mie sea. Un jo, dan moakt eena emma wada Moot, aules es fein met Baby. Un wan eena sikj dan uk noch fein kaun feelen, je bäta. Un soo, jo, dan hia ons wada näakjste Wäakj. Hopentlich hab jie wada waut niee Information lieren kunt, waut finjen kunt, waut junt jeholpen haft. Un wan jie Froagen haben, ekj kaun hia een poa Doag nich WhatsApp jeauntwuat, fa wäa emma bat hia noch jehorcht haft. Ekj weet, daut de mieeschte Menschen, dee watchen onjefäa een Dredel von dise Videos. Een Dredel Poat, bat daut onjefäa een Dredel doa es. Un oba fa dee, waut doa noch jewatcht haben, ekj kaun hia aul een poa Doag aul noch nich WhatsApp werkjlich nu jeseenen ooda beauntwuat, oba soo aus ekj aul säd, ekj feeld mie aul sea schlaup un schwak un feeld mie nich sea fein. Soo, jo. Daut es wan daut waut ekj nich, daut deed ekj aul en de näakjste Deel, wan ekj mie dan nu wada bäta feel, dan well ekj daut wada dolla nokomen, well ekj daut wada bäta seenen to doonen. Soo, jo. Oh, bat jie dit Video ieescht jeseenen haben, dan dan woat daut ieescht een poa Wäakj lota sennen, oba jo. Dan woa ekj wuarom ekj dit Jeträajd nich auntwuaden deed. 'Cause dise Videos, en dit Video sie ekj nu aul 13 Wäakj, oba dise komende Dinjsdach woa ekj de 9 Wäakj Video uploaden. So, daut sent bie 5 Wäakj emma henj, waut ekj de Videos uploaden doo, so. Met de Tiet woa ekj veleicht noch hia un doa oppcatchen, wan een poa Wäakj en Fashion haud ekj hia un doa äwahaupt kjeen Video. Dan docht ekj aulsoo, wie kjennen soo eent bloos uploaden, dan dee Videos wada uploaden, or waut ekj doo, krakjt soo doonen, so. Un äwa däm ekj jleich doch, wan ekj nich gaunz secha wia, so, jo. Oba hopentlich sie jie froo, irjentwaut to seenen, wan jie stoonen. Oba jo. Dan seenen wie ons daut näakjste Mol.